Три жейдемы, блин. Три жейдемы. Покажусь, пожалуйста. Три жейдемы, ладно. Гарри. Я на то, я на... Гарри, пан, давай. Вачей нам, да. Дайте мажу, дайте мажу, помажу. Net Marta mane padarė. Trumpris! Jau! Kaip tu parėjai? Trumpris, Lukas, irgi Trumpris. O kiek tu? Trumpdu. Trumpdu. Neliūdėk, kitą kartą bus gyda.